les vieux chênes. L'hiver, les chênes lourds et vieux, les chênes torts, geignant sous la tempête et démenant leurs branches, comme de grands bras fous qui veulent fuir leur corps, mais que tragiquement la chair retient aux hanches. Les vieux chênes rugueux et sinistres, les noirs, géants debout à l'horizon, où les vents roguent, cinglent de leur colère et de leur vol les soirs, et les mordent comme des dogues. Semblent de mous obscurs les mornes receleurs, car l'âme des pays du Nord, sombre et sauvage, habite et clame en eux ses nocturnes douleurs, et tord ses désespoirs d'automne en leurs branchages. Ah, leurs plaintes durant la nuit. D'abord, lointainement, douce et miaulantes, comme ayant joie et peur de troubler, de leur bruit, le sommeil ténébreux des campagnes dolentes. Puis le désir soudain où la terreur se joint, quand la tempête est là, bénissante et prochaine. Puis le râlement brusque et terrible, si loin que les bêtes des grands routes hurlent de haine et se couchent là-bas, dans les sillons de peur. Puis un apaisement sinistre et despotique, une attente de glaive et d'ombre et de fureur, et tout à coup la rage énorme et frénétique, tout l'infini qui grince et se brise et se tord, et se déchire et vole en lambeaux de colère, à travers la campagne, et beugle au loin la mort, de l'un à l'autre point de l'espace solaire. Oh, les chênes, oh les mornes suppliciés, puis leurs pousses et leurs branches que l'on arrache, et que l'on broie, puis leurs vieux bras exfoliés, à coups de foudre, à coups de bise, à coups de hache. Ils sont crevés, solitaires, leur front durci et labouré, leur vieille écorce d'or et sombre, et leur sève se plaint plus tristement que si le dernier cri du monde avait traversé l'ombre. L'hiver, les chênes lourds et vieux, les chênes torts, geignant sous la tempête et devenant leurs branches, comme de grands bras fous qui voudraient fuir un corps, mais que tragiquement la chair retient aux hanches, semblent de mous obscurs les mornes receleurs, car l'âme des pays du Nord, sombre et sauvage, habite et clame en eux ses nocturnes douleurs, et tord ses désespoirs d'automne en leurs branchages.